Assalomu alaykum, hurmatli Maxtumqulov kanalining obunachilari, hurmatli obunachilar. Bugungi tabrik loyihamiz Shayazar akan kafesinda bo'lib o'tadi. Bugun Solixani musofirda yurgan bobosi qadamining nomidan tabriklab keldik. 1 yosh tavallud tayyom bilan. Solixa xonimga uzoq umr tilaymiz. Xudoim xotinasini bu yerimda qiz bo'lib ketishsin. Hozir ichkariga kirib, birgalikda tabriklab chiqamiz. Ama bozun adana, tartu yetken
tayyara Turan kullandı zili Okşattın mı ceyrana Aşıklar kubaylangan Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасаң ойранман Ашықлар көп айланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасаң байранман Күрдім қалдым қайрана Мәккәр жаннан айара Туран құлан дұзелі Жабысқан сен жайрана Гөрдіңе қалдың қайрана Мәкірім жаннана әйара Туран елінің шоқ қызы Оқшаттың мұ жайрана Тауыз құсай тауланған Қиял жіпсіз байланған Хайран, хайран, айраным Сүлде жүзген жиранам Тауыз құштай тауланған Хайалым епсіз байланған Хайран, хайран, хайраным Ашықсаннай хайара Күрдім қалдым хайрана Мәккәр жаннан айара Туран құлан дұзелі Жабысқан сен жайрана Гөрдіңе қалдым хайрана Мәкірім жаннана әйара Туран елінің шоқ қызы Оқшаттың мұ жайрана Мәкірім жаннана әйара Туран елінің шоқ қызы Оқшаттың мұ жайрана Gracias.
Kızım,